Despues di aña 2020, tempo di pandemia, lastimosamente nos tur a wordo perhudica cu e pandemia, anto hopi hende a keda sin trabou. E situacion di Aruba a base di gasto di bida, e costo di bida a subi drasticamente. Awor ki nan si bo ta wak bo, nan tin ke pidi, nan tin ke paga un suma aparte di scol, nan tin ke pidi, nan tin ke paga airco tambe. Hopi mayornan no tin ni placa ni pa cumpra e útil escolar pa e muchanan y nos ta yuda cu diferente uniforme pa e muchanan. Pero si pa nos tabata bon un bon experiencia yuda diferente hende cu tabatin mester. Pasobra si bo ta wak bon e e contribucion di e scoa mi no sa cuanto nan tin ke paga pero di diferente scol priva nan tin ke paga entre seishen pa sheteshen florin pa e costo di aña un aña escolar nobo. Pa cada mucha. Aparte esey nan tin ke cumpra e útil escolar por lo menos en útil escolar por lo menos nan tin ke gasta como casi treshen o cuatroshen florin dependiendo a lo cual e muchanan ta taba yendo na e grado ke taba yendo scol y cual escol nan taba yendo tambe. Y aparte esey nan tin ke cumpra zapato, yoki, tur lo cual e muchanan mester. Apart di ku nan ta bin pa pidi uniform etc. Aki nan na boso fundashon, nan ta pidi boso pa ayuda pa kuminda tambe òf solamente nesesidat di skol? Sí, tambe nan ta pidi nos yudansa pa kumida. Nos ta tuma nota di e persona ku nan mester yudansa pa kumida. Nos tin ke hasi un estudio di faktibilidat pa wak kua ta e nesesidat ku nan tin. Anto nos ta duna sakunan di kumida. Esei ta nos próksimo aktividat ku nos ta bai hasi. Kiko señora ta sinti ku gobièrnu tòg lo por hasi pa asina evitá ku bo ta haya situashon asina kaminda e mayornan ta bati alarma na boso porta pa ayudo? Mi ta pensa e gobièrnu mas tantu dor di departamento sosial ku mi ta pensa ku tin ke ber ku tur e kos akinan tin ke wak tin ke hasi un estudio de fasilidat pa wak kua familia mester mas ayudo ke otro. Y purba di yuda manera con un voucher of diferente sorto di yudansa que nan nan por nan ta merece pa bisa un hende que tin un familia que tin cinco o seis mucha o cuatro mucha dependiendo edad que nan tin e gobierno por haci un un sondeo pa wak cual di nan mester mas yudansa otro purba di yuda cu voucher of un lugar que nan ta haya cos mas barata comida saket yudansa na school. Awo e dos dianan aki, kon a bai ku e aktividat mes kaminda e muchanan a bin i ku nan mayornan i kumpra uniforme? El a bai bon, hopi bon. Ami ta keda hopi kontento pasobra nos a yuda hopi hopi hende ku tabatin mester di di yudansa, mas tantu di jeans, sapato, paña pa bai skol. E e tabata bon, un bon eksperiensia, un bunita eksperiensia tabata. Kiko ta boso meta ku boso ta tin pa ku e yuda e muchanan? Nos meta tabata mas tantu pa e muchanan por bai bon bistí. Pa e aña escolar nobo que ta cuminsa pa bisa ya otro siman y nos a logra asi. Locual nos a bay haci tambe locual a keda di di donacion di paña tur e cosa akinan mas tanto franela pa diferente scol que nos tin 30 scol akinan e otro siman nos ta bay entrega personalmente a e cabesante di diferente scol que nos tin akinan. Na final si ora nan tin personanan pa gradici sigur pa yuda haci esaki posibel cu awe boso por bisa boso a hacer un weekend Exitoso ku mayornan kontento ku pañanan pa nan yunan. Sigur. Nos tin ke duna danki a hopi hende ku nan konfia den nos, ku nan duna nos tur e donashonnan di uniforme, jeans, sapatonan, tur e tur e lokual e muchanan tabatin mester pa bai skol, meya ku nos tabata haya tambe, yoki, panti, foral diferente kos ku nos a haya. Danki di berdad pa e soporte ku nos a haya di pueblo di Aruba. Nos a haya tambe soporte akinan di Centro di Barrio Noord, di señora Ligia y e junta directiva di Centro di Barrio Noord pa colabora cu e dos dia cu nos tabata akinan, cu tabata weekend aki. Mi ta duna danki a e gerencia di Palui Plaza, dorke ayanan nos tin ya tres aña con un local comercial, local 129. Nos ta ya trahando djabierne, djasabra y djadomingo di seis ora tardi pa nuebe ora di anochi na e local 129. Anto ayanan por bo por bosonan por hayanos, si bosonan mester paña pa pa hende grandi tambe nos por duna tambe paña a hende mas nesesitá o tambe ayanan nos por benta tambe sinku florin pa nos por rekaudá fondo pa kumpra e kumida pa e muchanan ya ke nos tin e promé komida popular aki na Aruba ku 150 muchanan.